Ebethuna nethi kwenzeka ntoni kuThando neSithembu lakwaMseleku ngoba ngoku sibona uMakhwela kuyogqityezelwa ilobola kowabo ekubeni koba bekuthiwe ingathi kuzawukhe kumiswe. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV sikusizini 9 kaThando neSithembu kwezi episodes zimbini ezigqithileyo, episode 23 and 24. Sivile ke utata uMseleku ethetha nosista kaMakhumalo esithi kuba ke izinto zingekho right between yena noMakhumalo uzawukhe amise qhubekeke into zakhe noMakhwela zelobola nokutshata, uyabona, until balungisa izinto noMakhumalo. Saphinda sabona uMakhwela ekunye noMacele, uMakhwela efuna uqonda kuMacele uba Macele abakwaMdunge bazawuphinda babuye nini uzogqibezela ubhatala ekhaya. Wathi uMacele, yeyi Makhwela, ingathi noko udyarhile, ingathi ngowulinda umyeni wakho utata uMseleku ibe nguye azawutsho, ingabi ngathi uyamfusha, uyaqonda. Ekubeni kobutata uMseleku wathi xa ethetha noMakhwela, uMakhwela embuza le nto, wathi yena loo nto kwawufuneka eve ngoMacele. Wathi uMacele hayi akayazi uba bekutheni utata uMseleku azathethe loo nto le, yathi makubuzwe kuye ngoba yena akangeni ndawo. Kodwa ke ngoku kuyacaca uba uyangena endaweni qha uyayiqonda nyhani ke ngokuba izawuthethisa. But anyways ke kusesabona apha kuThando neSithembu kuboniswa i-preview into ezawudlala kule veki zayo. Sibonisa abantu bakwaMseleku bekulo Makhwela njengoba nibona apha kwii-pictures kulungiselelwa amandwendwe. Hayi ke sana ngoku ayiwanda ihambe njani into kunye noMakhumalo nabanye abo bekungathi bokuthiwe kwakhe kumiswe kulungiswe ukuhlala. Inoba izinto ke ngoku zirayithi between bona because kaloku the last time okanye njengoba thina sibukele ngoku akho nto irayithi, and naxa sibona even ko-social media asiboni ingathi barayithi. But ke le nto ke mos I think ibishutwe last year. So ke bethunani uMakhwela ude wayifumana into ebeyifuna bethunani bakuhanje kuyogqityezelwa kwabo ngoba naye ebesitsho esithi zange wayibona into yoba umntu alotyolwe then kuphinde kuthiwe kuyamiswa izinto, uyabo. So ngoku ke uzayifumana le nto ayifunayo. I guess ke uMacele inoba uye wa-approva because utata uMseleku yena wenza ngathi nguMacele umntu onezitsixo zoba kwenziwa ntoni, ngoba nabanye baye batsho uba heyi ingathi apha kwesi Sithembu bazi-assistants kukho uMacele nguye ulantuka umain and then bona bayi-supporting cast. I think that's the word esetyenzisiweyo, uMangwabe, uMayeni noMakhumalo. So ke asazi sawubona bethunani uba izawuhambe ithini into, but siyabona kuyiyizelwa kumnandi mntakabawo kulo Makhwela kuyogqityezelwa ilobola. Khanitsho ke nina kuba nicinga ntoni ngayo yonke le nto ngoba kaloku thina besigqibele kusithiwa kuyamiswa, ngoku sizawubona sekuqhutyekekiwe. Mamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.